guys, ketemu lagi di channel Zulkarnain Kijung guys. Kita lagi makan di Ancol. Kan guys. Es krim untuk abang aja. Hah? Dari kami, terima kasih sepenuhnya. Yang aku apa ya? Yang pusing. Ayo pulang. Ayo pulang nggak? Ayo. Ya. Ya. Prank guys. Prank. Kena prank guys. Kena prank. Kena prank dia guys. Dia merajuk guys. Kena prank guys. Kena prank guys. Jelek kon. Dia sedang sibuk nengok situ. Aku mau buat tatin dari rumah. Aku minum gini. Simpel tuh. Beberapa tuh ambil. Ya guys, nangis dia guys kena prank. Katanya dia mau prank gue guys, ternyata dia yang kena prank guys.